Buset deh. Oh, Eh bang, kata gua udah tidur kali lo. lihat kita ini nungguin rumah ini. Bisa. Mana bang? Ya gua iseng aja ini kata gua nenek-nenek gua yang lemes gua tinggal no. Ya iyalah main catur yuk. Gua kemarin gua pengen main catur. Udah ambil sono catur ge. Yuk kita ambil dulu ya. Kalau nenek-nenek gua bilang ronda gitu bilangin. Iya benar. Buset nenek-nenek gua mau ampun dah, minta ampun dah. Orang mana kopi ada apa ini? Oh, lauk ntar. Lama amat sih ngambil caturnya. Sabar bang. Catur dalam ada di luar ini. Ini udah jam berapa ini, Uk? Ada jam 3:45. Buset, ntar gua pengen jalan-jalan ronda ini. Hah? Niatnya mah pengen jalan-jalan ini. Emang giliran siapa ini? Giliran gua iseng-iseng mau ini mah. Udah, ayo baik kita mah. Udah punya cewek belum lu, Uk? Kita belum punya. Waduh, mendingin jangan punya dulu, Uk. Iyalah kita juga tahu. Buset. Udah punya bini gua, nenek-nenek gua.